Теннисӕй чи архайы, ахӕм спортсментӕн Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй сарӕзтой чемпионат. Ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Архайдтой дзы фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр. Ерыстӕ дихгонд уыдысты спортсменты кармӕ гӕсгӕ, алый дӕр хицӕн лӕвӕрттӕ. Чемпионат аразджытӕ сты нӕ республикӕйы стъолы теннисы федерациимӕ фӕндзӕм спортивон скъола. Амидингӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ спорты ацы хуыз Цӕгат Ирыстоны ныртӕккӕ уӕлдай фылдӕр парахат кӕнын райдыдта. Спортсментӕн фадат разыны алыхуызон ерысты бацархайын. Тренерты хъуыдымӕ гӕсгӕ теннисӕй архайын хъӕуы рагагъоммӕ, пайда у къӕрцхъус ӕмӕ цырд уӕвынӕн. Настольный теннис ка хъуыды кӕнай, уӕд гыццылӕй райдай ӕмӕ джинджыронг фӕуай, уӕд йӕ тых ахӕм у ӕмӕ поликлиникӕмӕ дӕ цӕуын нал хъӕудзӕн, стӕй тынг рӕсугъд хъазт у, сывӕллӕттӕн дӕр у тынг пайда. Нервтӕ дӕр успокаиваться кӕнынц, стӕй йӕ динамикӕ дӕр, йӕ змӕлындзинад дӕр ноджы хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны. Мах хуымӕллӕджы скӕнӕм уым кӕддӕриддӕр мӕнӕ орденоносец Кудухты Захар номыл турнир.